Hey, what's up Sobat IT, kembali lagi di channel IT kesayangan kalian yaitu DBKlik bersama host terkece kalian yaitu saya Alan. Dan di video kali ini kita akan melakukan sedikit unboxing dan juga review tipis-tipis dari sebuah keyboard gaming yang ganteng banget teman-teman. Tapi sebelum masuk ke videonya, jangan lupa kalian untuk like, komen, dan subscribe channel ini supaya kalian nggak ketinggalan informasi menarik dari dunia IT baik dari dalam negeri maupun mancanegara. Kalian suka main game, tapi keyboard kalian belum cetak-cetik? Mana paten? Nih, kita ada rekomendasi keyboard dari Armageddon, yang mana keyboard itu adalah Armageddon MKA 9C, teman-teman. Nah, sebelum kita review-review, kita unboxing dulu tipis-tipis, karena memang keyboardnya masih segel. Ya nggak segel sih, masih tutupan maksud saya. Nah teman-teman, ini dia keyboard yang saya maksud, yaitu keyboard Armageddon MKA 9C ya teman-teman. Keyboard ini tuh merupakan keyboard keluaran Armageddon yang memang ditujukan untuk kalian para gamers ya teman-teman. Yang mana keyboard ini tuh suaranya kliki, cetak-cetik gitu kayak gini temennya. Nah, ya gitulah. Nanti ada ASMR-nya sendiri ya teman-teman. Dan ketika kalian membeli keyboard ini, kalian tuh udah dapat yang namanya wrist-rest. Ini dia wrist-restnya ya. Wrist-restnya memang kecil banget, dan wrist-rest ini berguna lah bagi kalian yang memang tangannya ini biasanya menggantung kalau pakai keyboard biasa. Dan kalau kalian udah pakai keyboard Armageddon MKA 9C ini, dijamin tangan kalian tuh nggak capek karena gantung ya, karena udah menempati wrist rest itu teman-teman ya. Nah teman-teman, keyboard ini tuh merupakan keyboard full size ya, jadi bukan yang TKL atau yang kecil, tapi keyboard ini full size karena memang ada numpadnya di sebelah kanan ya. Dan keyboard ini tuh build quality-nya masih pakai plastik, tapi keuntungan dari plastik itu sendiri teman-teman ialah ketika kita menggunakannya di PC, kita itu nggak kesetrum gitu teman-teman. Beda sama keyboard yang build quality-nya pakai besi ataupun aluminium, itu rawan banget nyetrum, apalagi kalau kita itu nggak sengaja nyentuh itu keyboardnya, kita pasti kesetrum. Dan walaupun ini terbuat dari plastik ya teman-teman, ini tuh build quality-nya kokoh banget nih, kokoh banget teman-teman. Memang top banget Armageddon ini teman-teman ya. Dan selanjutnya kita tuh dapat fitur RGB di samping-sampingnya ini, samping keyboardnya ini yang udah dihiasi sama logo sayap khas Armageddon gitu ya teman-teman. Dan di sini kita udah pakai keycaps yang bagus banget, keycapnya tuh warnanya cocok banget menurut saya dengan keyboard ini gitu. Dan di bawah keycaps ini tuh kalian juga udah dapet yang namanya lampu RGB-nya gitu ya teman-teman. Tapi menurut saya ini preferensi pribadi aja teman-teman. Kekurangan dari keycaps ini tuh karena tombol fungsinya ini F1, 2, 3 sampai seterusnya ini nggak ada fungsinya gitu teman-teman, nggak ada penjelasan fungsinya. Jadi ketika kalian mau tahu apa fungsinya dari tombol function ini, kalian harus mencoba-coba sendiri gitu teman-teman. Jadi kalau kalian mau naikin volume ataupun apa, kalian tuh harus coba-coba F mana sih yang sekiranya bener gitu kan. Nah selanjutnya teman-teman, keyboard ini tuh untuk RGB-nya itu masih pakai mode rainbow ya. Jadi bukan mode RGB yang bener-bener RGB, tapi masih pakai mode rainbow yang mana warnanya itu masih itu aja dan nggak sebanyak mode RGB yang bisa kita atur-atur sesuai selera kita gitu ya warnanya. Dan kalau kita tadi udah ngomongin tentang visual luarnya ya teman-teman, kita sekarang masuk ke performa dari keyboard ini teman-teman. Keyboard ini sendiri tuh udah dibekali dengan Kevlar switch, yang mana Kevlar switch ini merupakan switch yang memang dikeluarkan oleh Armageddon itu sendiri teman-teman. Dan keyboard ini seperti yang sudah saya coba sebelumnya, keyboard ini tuh suaranya cetak-cetik, yang mana memang udah pakai blue switch gitu teman-teman ya. Nah gimana teman-teman dari penjelasan saya tadi, tertarik nggak sama keyboard ganteng satu ini yang keluaran dari Armageddon ini? Nah buat kalian yang tertarik untuk beli keyboard ini, kalian bisa langsung kunjungi website DBKlik ataupun e-commerce dari DBKlik yang mana ada di Tokopedia dan juga ada di Shopee. Atau bagi kalian yang memang ingin merasakan sensasi mencoba keyboard ini gitu secara langsung, kalian bisa langsung kunjungi official store atau offline store dari DBKlik yang ada di kota Surabaya, tepatnya di daerah Tenggilis ya teman-teman. Nah mungkin sekian aja video kali ini.
Terima kasih banyak sudah menonton. Jika kalian suka videonya, jangan lupa kalian untuk like, komen, dan subscribe channel ini supaya kalian nggak ketinggalan informasi menarik dari dunia IT, baik dari dalam negeri maupun dunia mancanegara. Saya Alan pamit undur diri, sampai jumpa.